23-22 во еден тензичен натпревар, истрпувачки и драматичен до самиот крај. Ти беше стрелец на некој од последните голови со кои се направи овој пресврат, да кажам. Кажи ми краток твој коментар за овој натпревар. Па пре свега честито би екипи Еурефарма на едној фер и коректној борби, али... Знаете како, овакви утакмице никад нису лепе, али у суштини најбитнија ко на крају победи. Као и убители, данас смо то били ми, освоили смо куп, што е најважније за нас, пресреќни смо, имали смо минус 4 на полувремену. Направили су нам серију од 8-0, што било јако тешко за нас, психички пре свега. Али кажем, со неким изменама у одбранбеним формацијама, вратили смо то и на крају, буквално у задњој секунди постигли гол за победу. Само би честитао своје екипи, стварно една феноменална борба, до само краја веровали смо и на крају освоили куп. Сезоната уште не е завршена, ве чекаат уште два надпревари. Тиквеш и Бутал, со кој ден или треба да се комплетира плейофот во Суперлигата. Со победата во Битола сте близко до титула. Дали може би освојувањето на трофејот во клубот малку ќе ве опушти или би можело да биде, да кажам, некоја пречка да бидете посериозни да играте на оние последни два надпревари? Знаете како, шампион никад не сме да се опушта, би ми тоа и сами знамо. И знамо да имамо још две неделје до краја, јако тешке две неделје, морамо победити обе утакмице. Свесни смо свега тога и мислим да нећемо ни по једну цену испустити освајање титула. Хвала вам.